اولا يقول عليه الصلاة والسلام: لا تنقروا في صلاتكم كنقر الديك. يعني هناك هنا مثلا وقت الميدك مثلا دار الركوع، الله اكبر، سمع الله لمن حمده، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. هذا في تشتي جائز نهائيا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، في يوم من الأيام النبي محمد صلى الله عليه وسلم دعا بهذا الدعاء وقال: اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. فالصحابة رضوان الله تعالى عليهم قالوا: اللهم آمين. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: هل تدرون من هو الشقي المحروم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: تارك الصلاة، فإنه لا حظ له في الإسلام، وهو شقي في الدنيا وفي الآخرة، ومحروم من دخول الجنة، ولا يشم رائحة الجنة والعياذ بالله. الصلاة الصلاة الصلاة، إياكم وترك الصلاة. روك پیغمبر عليه الصلاة والسلام دعا كر في دعاء كر اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. فأصحاب پیغمبر صلى الله عليه وسلم گوتن آمين. فپیغمبر عليه الصلاة والسلام گوون زانن وای شقي محروم كيه؟ شقي معنى سي شورة الشقاء، أي الشقي المحروم البعيد كل البعد عن الدين والإيمان والإسلام والعياذ بالله، شقي في الدنيا ومحروم في الآخرة. وی انسان جدینه خود دور دبه، نه لمه و نه افضوز و نه عبادت لقوة والعياذ بالله. انسانی که شقی و محروم رای قیامت بینه جنت ناکه و جیه گنده جهنم والعياذ بالله. فپیغمبر علیه الصلاة والسلام گو هل تعلمون من هو الشقي المحروم؟ قالوا الله ورسوله أعلم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم گو ونزانه شقی المحروم کیه؟ اصحابه گوتن الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم هاوزونن. فپیغمبر علیه الصلاة والسلام گو الشقي المحروم ای شانسی خال دنه تنایه. بچه تنایه؟ نه بدین و نه بایمان و نه باسلام، بالديانات اعتراف ناکه و لمه ناکه و خواج لمه دور دکه، رب خود دور دکه. گو هوا انسانی که شقی و محروم، یعنی هم شقی دنه و هم محروم، اني تيكا في جنات رأي قيامته گو تارك الصلاة. فإذا علمي خو برد ده إنساني كي شقي بدنه دو ومحروم تيكاتني جنات والعياذ بالله. إذا الشقي المحروم تارك الصلاة. رب العالمين دبي بسم الله الرحمن الرحيم: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ويل، قيل أن هناك واد في جهنم قعره 70 خريفا. خدي رب العالمين دبي ويل جكيرو ويل يا رب جو وای بلمی خو دلیزه، هم لمی خو ده آخرینه و هم لمی خو برد ده و لمی دکه و برد ده و دیس و دفتل لمی خو و یا لمی خو ده آخرینه لمی خو محفظات نوکه. گو هوا جرو ویل هایه ویل بخو گلیک ایچی جهنمی دو کوربینه خو 70 سالا ای بلمی خو تهاون دکه و لمی خو برد ده و لمی دکه و تم لمی خو ده آخرینه گو جیه گنده ایچی گلی جهنم ده والعیاذ بالله ای کوربینه خو 70 سال. خدا گو فویل للمصلین الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وناد ای هر تشتی کی دکن بریاء، یعنی پیشی عالم ساکن ام هانا دکن و ام خیرو دکن و نظام چه، یعنی ریاء نه معنی خود دکن. و یمنعون الماعون، زکاتی خوشی منع دکن و زکاتی خونودن. فساکن مریل می خو بآخرینه جیه گنده جهنم والعیاذ بالله. علمی خو بآخرینه بدون سبب ابعادت که رو که درو برد ده و دی سال میده که. Û tehawun bi li miyê xwe dike, fehava jê re îçî cehnimê de dikeve îçî cehnimê îçî vê gelî de wel'iyezûbîllah. Fe îze li miyê xwe bermedin û li miyê xwe meexrînin ser wextê li mê kin û tehawun bi li miyê xwe mekin ebeden ebeden ebeden. Fellezî yusellî fî'd-dunya ale's-siddac Afdal lehu en yusellî ala a'tab cehennem yewm qiyame wel'iyazubîllah. Êlmiyê xwe vê dinê bike ser vê cilê de pak oflas seke çiqa tiştekî rind e însan li miyê xwe ji Xwedê re bike ser vê cilê de bike emma ti neke royê qiyametê ti ke wext bi wext li mêke weleke ser sêlê cehnimê wel'iyazubîllah. Yeqûlu aleyhis-salatu wes-selam, Men hafaza ala salawatihil-xems kanet lehu nuran we burhanan we necaten yewmel-qiyame. We men lem yuhafiz ala salawatihil-xems lem tekun lehu la nuran we la burhanan we la necaten yewmel-qiyame wel-iyazu billah. Fe êlmiyê xwe mehfeza dike wext bi wext li mêke Ser we'dê li mê bî, mesela li mê ke li miyê xwe neterkînê, kanet lehu nûren, heva ji te re dibe nûr û burhan, sîlehê te yê royê qiyometê û ciyê te dibe cinnetê, îzen kanet lehu nûren we burhanen we necaten yewmel qiyame, Xwedê Rebbil Alemîn te ji orê cehnimê xelos dike û ciyê te dike cinnetê. Û nona ti li mê neke, Tilmiyê xwe mehfezat neke û ser wextî tilmî neke, ji te ro ne nûr dibê û ne tu xelos dibê royê qiyometê û ciyê te cehnimê wel'iyazubîllah. Îzen în lem tuhafiz ale's-selewatî'l xems la tekun leke la nûren wela burhanen wela necaten yewmel qiyame. Ve ewwel ma yuhasebu'l mer'u aleyhi yewmel qiyame es-selah kema qale'n nebî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Berîgî Rebbil alemîn ser li mê me muhasebe dike royê qiyometê. Teb'an merî bi li mê û bi avdaz royê qiyometê hîsabê ginde yesîr dibe û ciyê ginde cinnetê dibe înşaellah bi îznê Xwedê Rebbil alemîn û ser sîrat wekî birûsk tê here ser sîrat tê here Cinnetê înşaellah bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn merî li miyê xwe mehfeza dike û li miyê xwe neterkîne berî gî royê qeyometê be'dî şehadet en la îlahe îllallah we enne Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem be'dî îman û vê tiştî Rebbil Alemîn êkê te muhasebe dike êkê te sual ji te pirs ke sualê ser li mê heger ti bi li mê û bi avdas Înşallah tê xelos bibe û ciyê te ê li cinnetê be. Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re hewil da tu li miyê xwe biterkînê tu dibê kafir, si'rê te bi si'rê wî. Terk-is-sela merheleteyn, hinek hene mesela li miyê xwe diterkînin amîden muteemmîden, dibê hev çi li mê, îşê bûş e, qenaetê min bi li mê tune ye, bi Xwedê tune ye, bi Quran tune, bi tiştî tune ye, hevo kafir e wel'iyazûbillah. Hevo nû'ik ê li miyê xwe diterkînê, hevo kofir e. Vayî dibê ne li mê heye û ne îbadet li xwe û ne Quran û ne Xwedê û ne tişt, hevo kofir e wel'iyazûbîllah. Nû'ê diddiyê vayî li mê dike û li miyê xwe diexirînê, hevo merhelok din em nikan vê re bibin innî tu kofir e, welakîn ser li miyê xwe mehfeza dike. Sekin. Tiştî wekî li mê ebeden tine ye. Yeqûlu aleyhi selatu wesselam, Eqreb me yekûnul ebdu min rabbîhî we huwe fî sicûdih we fî rîwayeten uxra we huwe fî selatih. Însan wextê dikeve tengiyê eyî tiştê dixwazin meselen li miyê xwe bikin, wextê secde dua bikin ber Xwedê bigerin xêr e. Însan kîşox ji Rebbê xwe nêzîk dibe Pir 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 ji Rebbê xwe nêzîk dibe û hîcab mebînê te û Rebbê te radibe wextê limê. Wextê tu dibê Allahu Ekber û tu limê dikî, hîcab namînê mebînê te û Rebbê te. Rebbê te te dibîne û ji te nêzîk e û tu çi dixwazê ê bi te bide. Û tu çi dixwazê Rebbil Alemîn ê bi te dê. Welîzalik Eqreb me yekûnul ebdu min Rebbîhî we huwe fî selatih ew fî sicûdih ew we huwe fî cewfil lêl yanî hînema yeqûm qiyamil lêl. Feîza li miyê xwe bermedin. Li miyê xwe kok bermedin û qiçkê xwe bielmînin yeqûlu aleyhîsselatu wesselam murû ewladekum bisselatî we hum ebnâ'us sebe'. Ve hum ebnâ'us sebe', Loyî te gîşt şeş salî, arta yewaş yewaş bi serî ginde, bi aqlî ginde, bi mêjî ginde ke innî li mê heye yarim cem me. Heft salî bî, ber ginde li mê bielmîn, bilo li mê ke. We'mur ehleke bis-sela westabir aleyha, Rebbil Alemîn dibê. Emir bi jinê xwe di, bi quçikê xwe di, bi ewlodê xwe di, bilo lê mêkin, bilo li miyê xwe bikin û sebir ke ser vê tiştî. Hinek hene dibê şêx a bi jinê xwe re, quçikê xwe re dibê li mêkin muhawele dikim li mê nokin, qon derî ti dikonê muhawele dike bilo li miyê xwe bikin, bilo li miyê xwe neterkînin, ecir û sewab ji te re heye û Rebbil Alemîn bi te re dibê sebir ke, înnî bilo sebir cem te hebe wextê ti li mê ber jinê xwe û quçikê xwe ti dielmîne. Feîzen murû ewladekum bis-sala we hum ebnâ'u seb'a, Heta ber qîzê xwe bielmîn, bû hefsolî, yarim şerb bi serî xwe ke, yarim şerb tiştîkî pir rind e, yarim ser serqût der mekeve, heva heram e, pûr bi xwe, heva ewra linnîsa, yanî vê tiştî ne caîz e, vê tiştî muherrem e, vê tiştî heram e, vê tiştî vana bi mêjê qîzê xwe ke. Bilo bielmî înnî şeb bi serî xwe ki çûçikido bû şeş solî heft solî bielmîn ne te ew e heto balîx bibe meselen balîx bî şerbê xwe kir bi kon musteeddê ji vê tiştî re yanî ji çûçikido ber qîzê xwe bielmîn bilo şerb bi serî xwe ki çûçikido ber qiçkê xwe û ewlodê xwe li mê bielmîn. Wadribuhum wehum ebna el eşr ne innî lê xistin vay lê xistin mekin yanî meselen ti werê ber cem loyî xwe yarim li mêke bû dehe solî orto li mê noke yarim li mêke bitirsîn innî bi lê xistin û der û xêr hano ne innî lê xistin lê xistin bitirsîn bi lê xistin bitirsîn bi islûbek hano çîşkê hişk wergîn di bilo li mêke û pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ferriqû beynehum fîl medace Qiçkê te, qîzê te, loyî te bo dehe solî balîx bîn, her yek boşqa meselen ciyê gênde bike, her yek odê gênde bila boşqa bê, şeytan heye. Ferrîqû beynehum fîl medaci, hûn nizan çi çêdibe çi nabe. Welew xak birakê hev dine, şeytan heye û nefsî însên hûn zanin çûne. Welîzalik li mê ber qiçkê xwe, ewlê xwe, dê xwe bielmînin dehe solî, şerba û tiştê dihana. Feyzen ber qiçkê xwe, qîzê xwe, ewladê xwe li mê bielmîn bû heft solî, bû dehe solî meselen çîçkî hano lê sert bikin. Qiçkê xwe, qîzê xwe bielmîn şer bila şer bi serî xwe kin, manê se mezin bîn vê tiştî tim bi aqlê xwe meselen vê tiştî bernedê. Sekin ho qîzê nokot neûzûbille ê derin dawotê hev sîngê gênde xweyî tê, hev lingê gênde xweyî tê, hev menzerê gênde çûyê neûzûbille ji bûk xerobtir xwe dikin. Yanî menzerê xwe û awê xwe ji bo ku xerabtir e. Ê min elhemdullah ne cora çûm dawetê û ne ji dawetê hez dikim û ne tiştî hono sêr dikim û ne erê û ne no. Welakin sitfê însan carna bi kûn dînayî ser youtube derdikevê meqat'e derdikevê hono wextê tu tu vê tiştî dibînê înnî miletê me hono bî neûzûbillah me'dê te ji vê tiştî li hev dikevê. Miletê me Ewropayê ewr ku derê bî dînê xwe mehfeza dikin. Hûn me'nê çi şerbê xwe hûn çe dikin? Me'nê çi hûn vê tûnî hûn derdikevin sîngê we xweyî tê menzerê we sekin hele hûn çi til menzer hûn derdikevin wel'iyazûbîllah mirin heye oxiretê heye hîsab heye em kê bisikinin ber destî gênde eceb hûn qe bi mirinê xwe hûn nav kirin hûn nabin kîjanî deqa û lehza mero însan dimrê û derê cem Xwedê Rebbil'alemîn rokê em ê ser vê tiştî jî denkin feîze li miyê xwe bermedin Û Rebbil'alemîn bi însanî bilimê jê hez dike û sekên însanî bilimê û bi avdas timî rehet e, nefsî gêndê rehet e. Sekên çiqasî milet heye dibê ne yanî nefsê me ne rehet e. Tim hem û bela û nizam çi tê serî me û nizam limê kin, limiyê xwe bikin, sekê nefsê we çû êkê vehesê. Îla xêr zalik. Feîzen es-sala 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 pir ayet Qur'anê de heye Xwedê Rebbil'alemîn emir dayî me innî em li mêkin qed eflehel mu'minûn ellezîne hum fî selatîhim xaşi'ûn pir ayet heye Xwedê Rebbil'alemîn vi derê dibê Bismillahirrahmanirrahîm kullu nefsin bîma kesebet rehîne însan royê qiyametê ber destê Xwedê êkê biskine Îlla eshabel yemîn fî cennatê yetesaelûne anîl mucrimîn ma selekekum fî seqer Hûn xêr îçî cehnimê de ne, ehlê cinnetê neqil kê ehlê cehnimê êkê bibînin. Hûn xêr îçî cehnimê de ne. Qalû lem neku mînel musellîn Me li mê nedikir. Welem neku nut'imul miskîn Me xwarin nedido, me zekatê xwe nedido merî fuqara û mihtac. Welem neku nut'imul miskîn we kunne nexûdu me'el xaîdîn Ku derê derê ne rind heye em diçûn wê de, dawet hebî em diçûn. Derê de meselen tê de oraqî û meşrûb heye em diçûn. Derê de kobê heye em diçûn. Ema camiyê li mê der tiştê dihano me nedikir, em nediçûn camiyê, me li mê nedikir, me îbadet li xwe nedikir, sekin. Ve kunne nexûdu me'el xaidîn ve kunne nukezzibu biyewmiddîn, me digot qiyametê tine kî çi diye gî vir re, hette etanel yeqîn, heta em mirin û me bi çavê xwe me dî. Feîzen bilo ne ji vo bin innî royê qiyametê dikevin cehnimê, xêr win ketin cehnimê, berî gî dibên, qalû lem neku mînel musellîn, me li mê nedikir. Li miyê xwe mehfeze dikin, sekin, hevo yonî yonî eqel heq û eqel wacib ê Rebbê we, Rebbil Alemîn ê em xelq kirin, we ete bîne mînel edem îlel wucûd, Xwedê em xelq kirin û em honîn meydanê, yonî eqel şî eqel şî em li miyê xwe ji jêro bikin. Li mê li mê yonî însanî ji ji Rebbil Alemîn nêzîk dibe, însan Rebbil Alemîn jê hez dike ê bilê mê û avdas çi hem û bela Xwedê Rebbil Alemîn gî ser gênde radike, feîze li miyê xwe meterkînin, meterkînin, ber medin li miyê xwe. Xwedê ji we rozî be. Pir hene ji bi telîqat ji min re yazmîş kirin gotin ya Şêx Hesen em kê bi şeklekî fi'lî bibînin innî em kê çû li mêkin noko ez ji we re teswîr kim ser vê islûbî û vê terîqeto winî bimeşin winî li miyê xwe bikin çû mesela min ji we re ser cinobet deng kir û ser ovdozkirin min ji we re hewl da û fi'lîyen çû min ovdoz kir pêşê we û çû meselen bi îşaret û min ji we re serî xwe şuşt pêşê we bi îşaret û yanî vê tûnî jî ekê li mê jî bikim pêşê we menê û li miyê xwe bielmin win zanibin win kê çû li mê kin çitil islûb çitil ew ê înşaellah noko ez ê pêşê we kim bes berî gî dîsa ez ê bi we re bibim her yek li fîdyo min sêr dike li qenotê min îştîrak kin. Bin fîdyo de îçî youtube kepsok sûr heye novî xwe îştîrak dexit kin bikepsînin ser îştîrak û cem wî tefîl zir ceres bikin manê her tiştî nîecer min doxist ji we re meselen îşar werê û lê sêr kin Xwedê ji we rozî be bilo qenotê me mezin bibe ewel qenet mentiqê Efrîn bi umûrê dîn û îslam Ê vekirî elhemdulîllah ez im min vekir manê we û fêde jê bibînin ji me re dua bikin û înşaellah em ê ji we re tişto doxînin em ê umûrê dê dînê xwe zanibin û bielmin înşaellah bi ê Xwedê Rebbil'alemîn Xwedê ji we rozî be bi Şêx Hesen re bin teban û bi berê min Berê min balo gotî şerîa min ro heye min xwendî elhemdulîllah û em bi xwe kûkli ne yanî ez bi xwe şêx im û şerîet min ro heye û xoce me û elhemdulîllah rebbil'alemîn ilmê min behr e bi fedlê Xwedê rebbil'alemîn elhemdulîllah elhemdulîllah nohiyê dîn do nohiyê şeyxliqî yo hûn çi dixwazin bi fedlê Xwedê rebbil'alemîn welîzalîk eyî sual eyê tişt ji min re te'lîq yozmîş kin ez î cewabê we biwedim ew fîdyok ser vê tiştî ez î çêkim û derxînim. Yalla em herin li miyê xwe bikin manê win bielmin win kê çû li mêkin Xwedê ji we rozî be. Wekî mubaro got erkê pêşî we rikeetek li mêkim manê win zanibin nî li mê çûye bi çitil tûniyê. Ewelen yeqûlu aleyhi selatu weselam la tenquru fî selatikum ke neqri dîk yanî hinek hene meselen wextê li mê dikin ne meselen derin rikû. Allahu Ekber. Semi'Allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Havo vê tiştî ne caiz e nîhaîyen. Kok ne caiz e. Eslan vê li me hona vê tûnî hûn tim bikin ser ne meqbûl e. Li me usûlê xwe heye. Nako meselen li me sibê, li me nîro, Li mê meselen êkin di şîvo yo sîno me'rûf in sibê çor rik'et in, di rik'et sinnet, di rik'et ferz in. Nîrû çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz in, di rik'et sinnet. Êkin di çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz. Şîvo sê rik'et ferz, di rik'et sinnet. Yo sîno çor rik'et sinnet, Çor rik'at ferz, di di sinnet, sê rik'at witr. Noko sekin, win konin sê rik'ato bikin, pênco, hefto, nehe rik'at. Bes welakin ser mezhebê Ebu Henîfe Nu'man innî sê rik'at in witr. Hinek hene meselen witr di rik'at li mê dikin rûdinin tehiyyat dixwînin, ro dibin rik'atê sisê meselen dixwînin fatihe dixwînin ayetik paşê dua el qunut dixwînin û derê hano jî dimeşê win dixwazin meselen di rik'ato bikin û rik'at û rik'at meselen. Sinnetê li mê sibê. Muekked e, wekî ferz e, nameşê hûn biterkînin. Sinnetî nîro çar rik'et ê qebliyê muekked e û du rik'et ba'diyê, ba'dî ferz muekked e. Çar rik'et sinnet êk êkin di hevo xêr muekked ê min ez carna dikim carna nakim sinnetê ê êkin di. Sinnetê lê mê şîvo du rik'et ba'dî ferz hevo muekked e, nameşê hûn berdin. Çar rik'et sinnet ê yo sîno xêr muekked we kir we nekir tişt pê tine ye emma sinnê ba'diyê ê du rik'et muekked e win kê bikin û witir jî win kê bikin. Li mê, meselen nameşê win bibên naweytu en usalli lillahi teala ferd selatu zuhr musteqbil qible û nizam çi no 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 nêtê xwe bi dilê xwe do ne hewcî win nutq kin bi dilê xwe do eyî tişt win kê bikin bi nêtê yanî bi dilê xwe do nêt kin. Win kê serî xwe cinobet bişûn bi dilê xwe do nêt kin. Win kê avdas kin bi nêtê xwe do. Ne hewcî win bibên neweytu no bi dilê xwe do niyet kin. No ko mesela min nêt kir Eke li mê meselen yosîno bikim ço rik'et ferz. Ez kê rik'etek li mê kim pêşê we menê win usûlê li mê zanibin. Ko eke min rik'etek pêşê we li mê kim ne eke li mê ewdî bikim yonî bes înî eke pêşê we menê win zanibin li mê çitil usûl bi çitil tûnî ye. Jin gerek win şer bik serî xwe kin het rûçikê we viderê xweyî werê bes No meşê gepirê we xweyî werê ê jin û heto viderê piyê we hevo ser jin we dibêm heto viderê û lingê we heto viderê yonî hinek hene derin ser lingê xwe jî digirin jin no heto viderê xweyî werê zirar tine mêr û jin bes jin vir jî êkê bigirê û bila êstîgên di xweyî netê û limê jino û ê mêro gî yek e hinek hene nikanin meselen sikinandin limê kin ser kursi limê dikin adî yê ne mişkile yê ser nexweşê nikanê Mêr û jin li mê giyek e. Noko meselen me berî xwe ber qulbe kir. Noko bi dilê xwe do minet kirî. Vê tûnî sekin. Ha. Hono sekin winî destê xwe vir kin o hono. Evo mezhebê me Henefî hono ye. Ê Şafî hono dikin Allahu Ekber. Ê me Henefî em hono dikin. B'dî me nêt kir. Hono. Û çavê me êkê li ku derê bî? Hinek el mê dikin hono dinirin hono dinirin nameşê. Êkê çavê te şûnê secde bê o hono. Û ê didiyê nameşê ti pir bilivê li mê doha sabit. Çû yek derê pîşê dabêt xwe nalivînê hevo dabêt ti hember bi Rebbê xwe diskinê. Ti kê kûk nelivên miyê xwe do. Her meselen em bibên wextê rukû sê hereket ti bikê li miyê te derê. Wextê ti sikinandinê meselen ti fatihe dixwînê sê tu tim xwe bilivînê dano bike sê caro tu tim xwe bilivînê hereketo bike li miyê te du batinê. Welî zelêk ê yekê nezerê te êkê şûnê lê mê te bi sicûd bê û ê didiyê hereket êkê tine bê û li mê jino û ê mêro wekî hev in. Noko min nêt kir. Allahu Ekber. Li mê sibê ferz sibê û mesela li mê şîvo û li mê yosîno em ê dengê xwe derxînin û nono win dixwazin dermexê bi hês yewaş derxînin ê ferz ho ewa rik'et û di rik'et bi hês innî ti nefsê te bibîse yanî Eûzûbillahî mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm Hono fotha bixwînin ne Hemdulillah Rabbil Alemîn Errahmanirrahîm Malîkî Yewmiddîn Îyyâke na'budu ve îyyâke No meşî hono sekin. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn Errahmanirrahîm Malîkî Yewmiddîn Îyyâke na'budu ve îyyâke nestaîn Ihdina s-sirâtal mustaqîm Sirâtal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim wele'd-dâllîn Amîn. Bismillahirrahmanirrahîm. Înna a'taynâkel kewser fesalli li rabbike wenher înne şâni'eke huvel ebter. Rehat, ofloz, ne ecele. Noko me fothe xwend û qul wellahu ehed me xwend înna a'taynâke tişt no bê tim vono bixwîn zirotine me xelos kir em ê bibin Allahu Ekber sekin destê me êkê li vir bê o hono vê tûnî sekin hono o hono piştê we êkê o hono bê em ê çi bixwînin Subhane Rabbiyel Azîm we bîhemdih ew bibê Subhane Rabbiyel Azîm Subhane Rabbiyel Azîm Destê me bilo hono bê û em ê bixwînin Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm. Paşê. Semi'Allahu limen hamide Rabbena we lekel hamd. Wextê me got Allahu Ekber rukû, destê we êkê o hono bê sekin vê pêço vê pêço êkê hono bê hon sekin yek vir yek vir o hono. Hevno êkê hono bin. Temam? Hono. Hono. Û êkê ser nofkê we bê. Ê mêro Destê we êkê ser nofkê we bê ohono ê jin ser sîngê xwe ohono. Hevo ê jino. Em çûn rukû me hono kir. Me Subhane Rabbiyel Azîm sê neqlo me xwend, me got Semi'Allahu limen hamide, Rabbena ve lekel hamd. Dixwazê destê xwe hono bike, dixwazê Semi'Allahu limen hamide, Rabbena ve lekel hamd. Em îno ku herin çi sicûd. Allahu Ekber. Sekin secdê êkê çû bibê. O hono sekin hono. Destê me hevo êkê nekevê erdo. Jin hene destê xwe dikin erdê hevo ne coîz e, herom e. Mêr û jin no meşê destê we li erdê bê. Êkê o hono bê. Destê we hono sekin. Hevo şûnê sicûd destê we êkê hono bê. Sekin şikil tûnî o hono. Û lingê min êkê hono bê. Hinek hene hono secde dikin. Lingê mer o hono dikin lingê xwe hono. No meşê lingê we êkê o hono bê. Sekin hono. Û sicûd vi derê hon. Destê min êkê bi derê bê, hono, o hono. Serê min pêşî destê min, o hono ye, o hono. Em ê bibin, Subhane Rabbîl A'la, Subhane Rabbîl A'la, Subhane Rabbîl A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbîl A'la, Subhane Rabbîl A'la, Subhane Rabbîl A'la. Hono bikin paşê robin o hono. Allahu Ekber. Ew meselen wextê meselen ji sicûd win robîn hono robin. Ew meselen mumkin destê xwe rokin tişt pê tineyê. Bes efdal o hono. Allahu Ekber. Euzu billahi şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Kul huvallahu ehadun illahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyal Azim ve bihamdih. Subhane Rabbiyal Azim ve bihamdih. Subhane Rabbiyal Azim ve bihamdih. Semi'allahu limen hamideh. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbil A'la, Subhane Rabbil A'la, Subhane Rabbil A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbil A'la, Subhane Rabbil A'la, Subhane Rabbil A'la. Allahu Ekber. Hevor rik'etê di diyê noko em çor rik'et dikin, çor rik'et em dikin temam. Em ê çi bixwînin? Ettehiyyatu lillahi vesselatu vettayyibatu esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Ettehiyyatu lillahi vesselawatu vettayyibat esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Sakin pêçê xwe wenî çû bikin. Eşhedû en la îlahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resûlih. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alî Muhammed. Em î robin rik'etê sisê bikin, adî wenikî noko me kir, paşê rik'etê çorê, rik'etê çorê em î tehiyyat kamil bixwînin. Ettehiyyatu lillahi vesselatu vettayyibatu esselamu Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi teala ve berekatuhu Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ew Ettehiyyatu lillahi vesselatu vettayyibatu Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi teala ve berekatuhu Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulih. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik Allahümme ala Muhammeden ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Bilo wextê me silov do bilo ohono doğru vi derê bê ohono sakin hono. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Yani yavaş yavaş li mekin, birhet li mekin, ecele mekin, fotha ecele mexwînin, heqê rukû bidin, sicûd bidin, gî bidin û înşaallah Xwedê Rebbil Alemîn ê qebûl ke wekî dibên li mê hono ye û mijwar ser hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hewl do ser li mê û terkondinê li mê û li miyê xwe bermedin û ji me re dua bikin û ji vîr mekin îştîrokin û qenotê me belo bikin bili dinyê alemê gî fêde ji mihtewê me bibîne Xwedê ji we razî be. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh. Biskînin deqotê.